Bang jo, beng tang thailo jo. Banghini ni kitun cherap le nahan de neli ke jo. Welcome back to my YouTube channel, Bipon Family. Pini neli thos tame puthot isi vlog nanglitum aphan nangvanpi thulo. Non a-vlog abang ke hedi, neli hedi Hanserong pen ke-ok si labangso ahan kitun si puthot nanglitum aphan nangpaklang van thupo. Tangte lapu video le nang langdun thupo mante ho family. Non abang ke di Hanserong vai dampo pulo jo. Jo. Hala bus abang sitame bers nanghangkok lo jo ho. Sitame abang ke dampo de ha. Labang ke jo hem nangpalele det si di. Aphuli nangkanghong tho. Chainong langpi ya ne di. Labang ke di chainong lang nangpidun ni tho jo, ne abang ke Hanserong vai jo. Dam raprap lo jo banghini jo. Pi a? Chinine, photo nangreng jo. Dak pen lo jo Hanserong vai ponpo, laso Hanserong lo jo. Vai ponpo ke. Tuma jo de ahan biri ke masap ovet pujar hedi jo. Thethe jo. Thengthe arong pate metan tan jo. Chiru det pi hedi. Arni so-ong ma jo thengthe ta jo. Chi-et lo lahai ke. Jo, arni si sopik mati di arveng jo ke. Hanserong lo sulo me kichi kicheng po jo. Thengbon pen non sa the chi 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 velang jo. Chuno lo, dolo pa bang jo. Nang Hanserong kevai po. Hanserong ta chi lo ko, arni sopik pik. I. Non abang ke jo Hanserong vai ta lo, parke hem damlo. Lapen nanglitum jongsi labangso channel along non akimi lang pulote subscribe ta de. Lapen neli vlogs kelang pen jongsi nanglitum ning sam pulote nang share pitha. Neli ke sitame la family vlogs di lahai si nanglitum aphan nangpaklang ponverlo. Lasi labangso a-vlogs along kelang pen ning sam do-an atum sitame nang support dun thupo pusi ning. Lapen ke 8K subscribers tame le dapo, lasi nangkele serak, kele serak rangji aphan hedi puthot nangcherap nangchetongdunpo pusi ning thilo de family. Neli ke kaprek video kevan ke thekthelo hedi labangso channel along ke la family vlogs di lahai si nelitum pisi keklem ma pisi kedam ma lahai si nanglitum aphan nangvanpi thekchotpo, kaprek kaprek ke thekthelo. Thiman hok sitame dam thekthelo tanglo mati di. Non abang ke jo. Chainong lang pajunpo pu, arni kangsam lo mati di. Oh, chainong lang lo jo. Bus abang ke di, chainong lo damlo. Jon velang jo nai le jo. Gunda. Lang junpo lake parke jo. Nanglitum aphan labangso chainong kenam ahut pusitame nangpaklang pon dolo. Si, hala sut kenam achainong lo de. Ningkan isi velang bon ho. Hai bai det apor si nam bon. Kosonlo July, oh, July 29 along si labangso chainong vanlo, non abang ke, oh, pil chiklo lo ho. Non abang ke me velang mati di. 1 years tumi pleng dapo he. Jo, hala chainong ke. Oh, lahai de nang si vang lang jo. Nangkangplong lok lok lo jo. Hala jo. Lahelo jo, non nelitum je ingki-ok lo jo. La Hanserong pen ingki-ok lo, non abang itunpo jo. Labang ke di, non bus abang ke di, la Hanserong he jo. Thari pu, ke arjulo. Ingkok ke thari to de yo lake. La Hanserong he di kerot aphan he. Jo, noke karsulo lake. Ini ke ingki-ok ahan, ingki-ok ke that. Nang preng nang thante. Lalo thengki-ok ke that pu jo. Abi dopi ke buko. Abi dopi to so ingki-ok ke yo. Ingki-ok leg piece cholo bo chinine ma. Ingki-ok leg piece he. Nang pharman pu abang ke andang pon klok lo. Jo, noke karsu lok lo. Choklo ma. Ingki-ok than na to. Than to. Non abang ke di, Hanserong rot bomlo jo ne abang ke. An men me de lang mati di, an men mengko ke, ok ta armi lang mati di. Labi pi ong pulo hede. Komat malo lason Hanserong pen ke-ok ahan, aning kedok ke comments along nangchethan un tha dei ho family ho. Ke ning dok pi ano pining ke non first time lang, Hanserong pen ke-ok ke, an kanvang ke chelong bom si dolo he. Ta pining abang ke non first time lang jo. Hanserong tadi, ning dok pi kalang mati tima rot pong pong de ya lo. Non abang ke. Ke-ok arnu pa jo dei. Rok rok puno. Lapen ma kangvoi ha. Lalo jo ningve hani tunji abang ke. Bahai nini si cherap len tun pa he. Jo, arnu lo non abang ke jo. Bahai nini ketun cherap len han de ningve ke jo. Kasi penang lan bom non de ho video abang ke. Non abang jo kemen lo jo, kemen lo mane thekring rang lo jo. Rong ta. Non abang ke Hanserong kecham lo jo dei. Yang sudah pleng ong lo bukrep doble. Oh. Yang sudah kepleng ong lo. Jo. Non yang sabong pleng ong bukrep doble. Yang thuhan dei, siao pulo. Yang thuhan Hanserong pen, ke-ok bhaji pier he. Apu abang jo. Pangsam lon pergi. Abang ke di jo, an ke-ok si di, ake beng chupo di ho. Hanserong bani tun ne beng pet pet si kechumi mati di. Kasi lo jo. Na bai ludu do ya de ba thuye no bai ya lon ta lai ludu ba chuye. An ke-ok kom oi this time ma sap so vet he. Na bang jo, beng tang thai lo jo. Abang ke Hanserong semer klok pik lo jom perkela. Ke-ok jok nun chupa pulo, non abang ke. Ibu ya ta. Best tan bete jo, ningve han ke. Nyampu man sa melo de. Jo, non abang han men-etlo, han ni chupo. Lake han ke. Hek kuri bisun. So meme di non serong kok le. Oh, kecho kangtung angnim pen non ta hedi yo. Nim si kecho ya lo bola. Kali lo angnim kangnim me pen non ta puja lo. Ke option le la angnim le. Nge tape bukan ne. Lasi ketun jete ningve han ne chumi ne chunu ne endai pok le chita ne di ya. To chutha. Supik bo. Koson na? Ko te. Ko te ma. Lapu ho. Mukbang video banai rong nang ta. Sudah thelang. Sudah thelang ni. Tes. Kita coba di anpar ke ha.